Buenas tardes, el día de hoy les vamos a hablar sobre las serpientes. Las serpientes son anfibios que carecen de patas, son animales alargados. En el mundo existen serpientes desde 10 centímetros hasta 10 metros de largo. Pasamos con Sofía. ¿Dónde viven las serpientes? En la tierra, en la agua y en los árboles. ¿Qué comen las serpientes? Las ranas, los pájaros, los ratones y los conejos. ¿Cómo se reproducen las serpientes? Como todos los reptiles, las serpientes son ovíparas, es decir, se reproducen por huevos. El periodo de reproducción de las serpientes normalmente es en primavera o verano, pero esto está condicionado a la disponibilidad de comida y a las condiciones climáticas. El periodo de incubación puede tardar de 2 a 5 meses. Una vez que las serpientes nacen, las madres abandonan el nido y las crías se crían solas. ¿Cómo respiran las serpientes? Las serpientes tienen pulmones y respiran a través de sus fosas nasales. Adicional, tienen un órgano especial llamado glotis que les permite respirar incluso cuando estén comiendo. Muchas gracias.